Ehi amiche mie guardate lì che c'è la rompiscatole Ah non ci sta nessuno Ciao marito, io non sono marito, io sono marito Ehi ciao ragazze io sono marito Cosa fa? Ehi tu sei falsa Ehi tu sei falsa E comunque noi siamo, sei uscita dopo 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 di noi Ma comunque io sono ammabile Ma è uno scherzo vero? Perché se non scherzo Shhh non ti arrabbiare Maria Non ti arrabbiare Come non mi devo arrabbiare? Mi devo arrabbiare Mi devo arrabbiare Shhh non ti arrabbiare Maria Lo so pure a me, pure a me, pure a me Pure a me me lo facevo sempre quel fatto Mamma mia, quando la odiavo, quando la vedevo Mamma mia Quanto la odiavo Davvero? Quindi cosa fate voi? Cosa fate così? Vedete cosa fate così voi? Non lo sappiamo Maria? Non lo sappiamo Maria Mi chiamo Stefani Stefani Perché piangi? Perché Stefani piange? Perché mi so io? Lucia Mi chiamo Lucia Benvenuti E tu mi chiami Stefani? Comunque se non gli... Ma Stefani sta piangendo No mi chiamo Stefani E come si chiama? Non sapete il mio nome? Mi chiamo Maria E ovviamente Maria Una scherzata di Stefani No Ho detto di no Io mi chiamo veramente Ma Che cosa? Quindi c'è mentito eh? C'è mentito E così E così C'è mentito Mi stai prendendo in braccio adesso Oh scusami Quando sono arrabbiata Faccio così Comunque Che dobbiamo vedere Maria? Che dobbiamo vedere così? Toglietevi voi Non sapete fare poco o niente E' solo cacchierare Qui dietro Apro la busta Apri lo specchio Dai Apri la busta Dai non specchio Ssh Apri la busta Ok La sto aprendo Ma vedo Ma vedo Vai Eccomi qua Ma che ci preglie A questi qua oggi? No Io esco Maria Ciao Ciao No aspettate Devo aspettare la mia sorellina E anche a me Io voglio aspettare la notte No Dai Non facete Così Fate la pace Maria Tu sei brava Lo so Però io devo uscire Ciao Oh Stai prendendo a me adesso? Iiii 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 Oh accidenti Perché mi è andato sempre lei? Iiii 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 Perché ridi tu? Non sto ridendo Sorelline Sorellina Sorellina Ah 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 Almeno sei visto C'è Ciellina Allora Sposatevi Stai scherzando eh? Non stai scherzando Non vedi? Non stai scherzando Andiamocene è tutto bene? Sì Nessuno mi vuole Nessuno mi ha preso Ma che devo fare? Ehi Ehi Sì E' affettosa Che significa questo? Che significa questa? Me l'ho detta Che significa? Mamma mia, mamma mia bottiglina Ciao Quella ragazza è proprio Nei pasticci Ciao a tutti Spero se vi è piaciuto Mettete un pollice in su Scrivetevi al canale C'è un post video Ciao E non piangere, mamma Hai ragione Quella ragazza è davvero folle Hai visto? Ma ho ragione Hai visto? Ma ho ragione Lo so che ho ragione io Non hai ragione tu Questa conigietta qui E ciao Vabbè Ciao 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 Sono arrivata io E quanto noi La odiamo Mi faccio un po' Sì là Sembra una rollo Come noi Maria Ciao ragazze Ciao No io voglio stare vicino a lei Voglio stare io vicino a te Ciao Ciao Se vi è al canale Vete vedere altri video delle lol Ciao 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 Se vuoi volete anche video delle lol Ciao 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 .